ration card ki do tum an afan isi birta ka hino do kopia birta ka hino ma labang ki non nani tum labang so video long se ang ton pena lam labang ki chini ponik po nali tum la so YouTube channel along jong se nang ka humri milang pulte nani tum chinghon pen subscribe ikon laben videos tame nani tum share pori kon tang dia non la ration card ki do tum han kopia birta ka hino ma la so puthak le lang polonang la pen chethan polonang tang de non la ration card update akimi labangso aputhagle ethithinialam chethan ponlonang lapen kedam tang penana ning kan pen bangke ilitum cooperative puno lamps puno control puno odak bangke nilitum sang pen danglok lapen sini ingti la sonhathak dal sitami ilitum long pon bomlo lapen sang bangke akijoy lo sitami sini dal ingti bang ador jum hek mate subsidy ador pen ilitum panang ron pon ekbom lo lapen long ta long dun bom lo sitami non het jong pothot update mate nitli sitami media report hin pen karjulong ating pulo tangte non ke wangi achiklo June 2026 pen bangke sangan si long ponchot po aprang ke cenghut koson ma ki pipon la soteng si pipon tupos dal ingti lapen sini bangke pipon pelo puta nili hin pen bangke arjupon long iglo lapen non jethan polonang labangso sini dal ingti labangke long pon pepin poma mate pipon pepin poma mate koson ma lapen komantu pen si pipon jima lapen kopia thesi labangso adal lapen sini ingti labangke pipon pedet ma la so puthak nili nali tompan nang than tupo lapen non het jong report labangke la sonlo National Food Security ega hin pen sang bangke kaikie son si long pon ek bompo sitami sini dal ingti la bangke non jun pen bangke pipon pelang posi pupon no laben dak asama long penang an ration card holders mate ration card ki do tum bangke do olo alang litum ki dam tang penang an aningkan pen bangke dal ingti la pen sini sitami subsidy ador pen long dun ek bom lo lason hathak non nona bangke ilitum sangan silong ponchot po lapen sini daling tila bangke market mate hitialo mesilitum ador kisopen chenam nang po lapen kopia thesi labangso asini dal lapen ainti pipon igedet mapulo tangte dak possible reason nalitum labangso dim thek ponlong igje la sodim lang paminon. According to public reports, the subsidy period ended in May 2026. Future continue of the scheme may depending on government policy discussion, budget allocation, and approval of a new welfare measure. Mate non lahai budget bangke Assam government hin pen chingwai pan pelang pipon jine pipon penene lapen ingti dal chini lapen puthat jang thus tame ke et ponji mate dak pachirap dunji pu abertas tame ke dam tang hot penang an pipon los tame non bang kela so abajet alang litum lapen nilang dak alang litum la discussion lang chingwai lang lapen pipon pod ma pipe pod ma pula so posila juna chiklo pen bangke ni ciklo jon ane alang litum la bangke stop pon ikpo mate pachington ikpo sangan si pipon shot po ingti puno sini puno dal puno lahai bang pipon pelang pulo alang litum la government hin pen discussion po budget selam po alang litum pipon unjine un ene la pen kopi ni akimi pipon thulang ne la ne pipe ne lahai alam kadu kawe chingwai thaya phisi pis ta pipon po ba pipes ta me pipe det po jolai lo min arizan bangke la sinon ke bangji chiklo la bangke sangan sinalitum long ikchot po sini daling ti la bangke long lelo la sinalitum copy si claim nengji ma plotang te verify me monthly allocation details with local fare price of madenalitum lasang olai dam hor so berta en ponapo la pen contact nang po district food supply office clear fiction of nalitum kachini dagji afan kladak pe nalitum la akithe toman berta nikon la pen min
monitor official Assam government announcement for any new subsidy scheme lapen kupine akimi subsidy scheme pothot ki etpon tu dota haiji mine lapen nalitum official da helpline number do lai long call pen stame nalitum details salam bang ke nalitum chini pon ik long po nalitum call ego stame pina anon molam lag bang ke media long ke thek pon long ka chetang lo je sang diak tha dal ingti lapen sini bang ke pipon pelo pusi hasiki pipon pe alam thema la pulo labang ke hok lo pipon pelo la non juno chiklo bangke ni chiklo jon an farmane pipon peji stame la sohor mu bangke ki pie pipon tuta haiji ke dam tang hot pen stame pipon ver lo la senon bangke la alang le tumdak discussion ching wailang e kopine akimi ki pidu nengji alamba ilin pen lini tong ki pipon jine jolai alam kaddu ka wela government tumadak ini prongsi alang le tumching wai pola haya puthak la si la an si alang le tumpi pipe stame public athengno pangdak pon thu ikpo la sila sona ni li stame update unang 1p2 wer po nang li tum stame la son update ke chini wer ji aphan pulotang te labang so YouTube channel nang li tum subscribe ingon lapen video un an share ikta ka chin ne tum dota hailang meni kar beng long aras stame pala iknang lapen pachini iknang lapen la son update kilong wer ji aphan labang so YouTube channel bang subscribe ikon lapen ala bell notification doji adakta nalitum berikon nili video upload lokal nalitum mobile long notification nang keleji aphan mate nalitum kilong log je aphan tangte domethak me kadu kabe kar british 2.0 YouTube channel long kelagara do an first time nilhin pen kardam